دابا après avoir défini la limite pour les suites numériques dans un espace vectoriel normé, دابا on va donner la définition ديال les applications. غادي ناخذ soit E muni de la norme E et F muni de la norme ديال F, deux espaces vectoriels normés. وناخذ soit A une partie de E et A appartient à A. وناخذ واحد l'application F définie من A moins A vers F. On dit que F admet la limite L appartient à F si la limite ديال en norme ديال x moins a، يعني x و a راه كاينين في l'espace E، donc غادي نخدم بهاد la norme ديال غادي ناندكسيها ب l'indexation ديال E غير pour référer لداك l'espace E، يعني هي a appartient à A ديال f de x moins L en norme F، حيت f de x و L كاينين في l'espace d'arrivée F، داكشي نخدم la norme F égale 0. ولا نخدم ديك la définition العادية ديالي quel que soit epsilon supérieur à 0, il existe eta supérieur à 0 tel que x moins a inférieur à eta en norme E implique que f de x moins L en norme F est inférieur à epsilon. هنايا et x appartient à A. هنايا المهم خدمت غير على une partie de E، ما بغيتش نشد l'espace كامل. هنايا pardon limite lorsque x moins a tend vers 0. المهم هنايا غير باش نبين لكم هنايا x tend vers a selon la norme E, f de x moins L tend vers L selon la norme F. وهذه la définition standard qu'on utilise fréquemment في les exercices. D'ailleurs, on dit que f admet une limite L appartient à F en A. Si la limite lorsque x moins a tend vers 0 en norme E, ديال f de x moins L en norme F égale à 0. Bien sûr, la limite lorsqu'il existe sera unique. Proposition. Soit f défini en A moins A vers F. On dit que la limite lorsque x tend vers A ديال f de x égale à L. كاينه عاوتاني la définition les suites غادي نخدمو بها بزاف les fonctions à plusieurs variables. عندنا quel que soit xn une suite d'éléments de A tel que xn tend vers A, alors la limite lorsque n tend vers plus l'infini de f de xn égale à L. Remarque, هذه اللي كنت قلت لكم قبيلاش، la limite ne change pas si on change les normes en normes équivalentes. La limite ne change pas si on change les normes en normes équivalentes. Mais que la norme, une norme équivalente, la limite ne change pas. Qu'est-ce que c'est? D'abord, je vais définir la continuité en fois le point. Soit E, F, deux espaces vectoriels, E muni de la norme E ou F muni de la norme indice F. Ou غادي ناخذ A une partie de E, soit A appartient à A. On dit que F est continu en A si La limite lorsque x tend vers a, bien sûr x appartient à a, ديال f de x égale à f de a. و il faut se rappeler واحد ال résultat عندنا مهم بزاف اللي نستعملوه. Proposition. Si f est une fonction lipschitzienne, c'est-à-dire quel que soit x, y appartient à E, pardon, il existe واحد C, yeah, pardon. Il existe واحد C supérieur à 0, quel que soit x, y appartient à E, on dit f de x moins f de y en norme de f inférieur à C fois la norme de x moins y en norme E. وعندنا ملي كتكون la fonction f est lipschitzienne, هذا implique que f est continue. راها سهلة، شوف غتاخد la définition ديال lipschitzienne في le point A. عندي il existe c supérieur à 0 tel que f de x moins f de a inférieur à c x moins a inférieur à e. وهادي تكتب la définition ديالك وراه تبان. هنايا la définition راه lipschitzienne sur A. هنا il existe C لأن عطيت la définition في le cas général appartient à A au carré. عقل مزيان lipschitzienne implique continue، غادي نخدمو بها دابا. عندنا ال théorème هذا مهم بزاف ملي تيكون عندنا les applications linéaires من E ل F. عندي f une application linéaire من E ل F، هاد les propriétés هذا تيكونوا équivalentes. F est continue sur E équivalent à f est continue en 0 ou équivalent à il existe C strictement positif tel que f de x en norme ديال f inférieur à C fois la norme ديال x en norme ديال E. هادي شوف الا بغيتي تبين f من كتكون f linéaire وبغيتي تبينها continue sur E، هادي راه مهمه بزاف، شنو غتستعملها دابا وفي l'analyse fonctionnelle في licence وفي الماستر غتبقى تابعك. من تبغي تبين f continue sur E, bien sûr f linéaire، خاصك تلقى l'existence ديال واحد la constante C strictement positive telle que f de x en norme ديال f inférieur à C fois la norme ديال x en E. انت عقل على هادي f continue، ها كيفاش كتبينها، خاصك تلقى l'existence ديال واحد la constante telle que f de x en norme ديال f inférieur à C fois la norme ديال x بلا norme ديال E. غادي نبين بان 1 implique 2 و 2 implique 3 و 3 implique 1. عندنا 1 implique 2 هادي راه triviale. علاش؟ حيت f est continue sur l'espace E كامل و 0 l'élément neutre راه كاين. عندنا E est un espace vectoriel normé، راه l'élément neutre 0 راه كاين، راه عندنا structure E plus راه est un groupe abélien. ما عليناش، نشوفو دابا 2 implique 3. عندنا f est continue en 0، غنكتبو la définition. Supposons que f est continue en 0, alors quel que soit epsilon supérieur à 0, il existe état supérieur à 0, tel que quel que soit x appartient à D, x inférieur à état implique f de x en norme ديال f inférieur à epsilon. Pour epsilon égale à 1, alors epsilon égale à 1, donc il existe état supérieur à 0, tel que x en norme ديال E inférieur à état implique que f de x en norme ديال f inférieur à 1. هنايا شوف هادي ناخد epsilon pardon état x en norme ديال E، هذا راه عندنا inférieur à état. غنمشي شوف هذا راه scalaire، راه غادي يخرج، وهذا مع هذا راه تجيك هادي inférieur ou égal à état. هذا implique f ديال هذا état x على la norme ديال x en E inférieur à 1. هادي la norme ديال f. هذا راه est un scalaire، غادي يخرج. وراه positif. وهذا implique que f de x en norme ديال f inférieur à 1 sur état fois x en norme ديال E. وهذا هو la constante C. Donc لقينا 2 implique 3. دابا غادي ن montrer que 3 implique 1. هنا غادي نستعمل ديك القضية ديال lipschitzienne. هنايا عندي ou égal، راه نقدر نخدم ب inférieur ou égal، ما كاين حتى مشكل. هنايا سمحوا لي راه divisé par x، هنايا خصني ناخد x différent zéro. واخا supposons qu'il existe واحد la constante c inférieure à 0 telle que f de x est inférieur à f. L'objectif هو نبين بان f est continue sur E. انا غادي نبينها lipschitzienne. عندك f de x moins f de y égale à f de x moins y حيت f راه linéaire. و d'après 3 هذا inférieur à c fois x moins y en norme E. Donc f est lipschitzienne sur E implique que f est continue sur E. هادو عقلوا عليها الدراري. شوف مين تتكون عندك f linéaire باش تبين la continuité f est continue sur E, il existe واحد la constante strictement positive telle que f de x inférieur à c fois x. وغادي نستعملوها بزاف.